agia asen Tsüngrem külema pa tenüngsang ken kar tenti. Ni asenok den tatsüka sarasademer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kibuba, Oba onok ne tsüngdangi tanü yangi ajemalua arua lir. Onoki na tanü külemtsüsa nai onok nem arishi tajung moatsüba dang masü, saka anema aliba taküm nai onok nem moatsü nung onoki ne nem dang tenüngsang maneni agütsür ni, tang nungi tenzüka ne amangba pur dang onok külemi longjemer mapang tatsüka onok yangi na külema ne tenüngsang ken kar tendang, Kibuba na lua nai onok semdangang, aser iba mapang ya nai bendanga kiang. Ne nem dang iba mapang bendanga agüja, Nazareth nung Yisu nung tebu dang taochi mishia sarasademer, saka Oba nai kodam lunga mejidang sang. Amen. Osang tajung ken kaket nungi, ken number 392. Ken number 392. Hymn number 392. 225. Ken number 225, hymn number 225. Yangji meyir jangsentepa. 41. Ken number 41. Hymn number 41. Ken number 286. Ken number 286. Hymn number 286. Amangba purtem ajak dangi Yisu temeim salem abener. Tanep tekülem tetushi ken ajanga aniba Signal Fellowship lanurtem, nenok taküm sempet maneni moajang, ajak temoatsü nguogo, ajaki Signal Fellowship lanurtem atema sarasademja alitsü maneni ayongzüker. Nüngdaktem yamai metet pelar. Mokokchung Town Baptist Arogo nung Dr. Nüngshi, lecturer, CDC, ordination sentong nung aba majanga yokba shilem agitsü Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, tua lir. Pa shilem agiba nung temoatsü angutsü asenok ajaki sarasadem nung yariti. Tanü Youth Ministry Fellowship Exchange Visitation sentong akar. Sentong yamai fellowship balala, semdangba yamai lir, Signal Fellowship ajanga Duncan Fellowship semdanger, Merali Fellowship ajanga Semetem Fellowship tekülem nung adentsü, Town Fellowship ajanga Insem Fellowship-i aotsü, Yongkem Fellowship nungi Lungmen Fellowship nung oa adentsü. Ajaki tekülemertem ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema atatsü ayongzüker. Tanep Christian Education Ministry ajanga Child tekülem mapang Artificial Intelligence, AI ta asüba nung sentong ka agiogo. Tanurtem tangazükba tajung den kidang tsüraburtem ya team shisatsü agütsütsü ajungshir. Arogoi ayongba ama anogo 40, minute 40 züngia sarasadem kanga lungsua arua temoatsü nung agidagi. Maneni amangbabur ajak arua temoatsü agitsü ayongzüker. Anepong yamai bilemer, aika asoshi saktsüji kanga dang saksaker bilemer, saka tendangang, sakna saker, aser sarasademna sarasademer, aser iba nung temoatsü aika anguba kuli lir. Aser aika lungsua yangi arua tendagi, ajak dang kanga dang pelar, maneni shirnoksa ano ta marudangi lir, nenok ajak pelashishi agizüker, anepdang züngia 5:30 nung sentep kidang sarasadem minute 40 dang agir asünungji, asenok ajaki shilem agitsü maneni ayongzüker. Taoba mapang nunga metetdaktsüba ama arogoi September ita nungi SMS ajanga tenla agütsür nem osang agütsür. Anungji ter shilem envelope nung phone number tejangja zülutsü tesem agüja aliba nungji pei phone number inoktsütsü ajungshir. Phone number inoktsürji arogoi aneba lua nai agütsüba amount ji ne den SMS ajanga agizükba osang yoktsü. Anungji ajaki pei phone number zülur agütsütsü mepishir. Trokbuba nung 24 nungi 26 September, ABAM sentong Mission Conference Impur nung lir, aser asen arogo nung ya parnok ter tua atentsü. Sentong takok asoshi ajaki sarasadema atadi. 22 nungi 27 September, Bible Study and Baptism sentong lir, asüng nungi aji. Pei fellowship nung Bible study mapang nikongtsütsü agitsü, anungji asenoki sanükertem den aser tenzükertem den osang agiteptsü, talisa lanurtem shirnoksa baptism nung shilem aginer, iba nung nenoki sanüker den tongteptsü mepishir. Tang ya taba census ka inyaktsü tenzüker. Aser iba asoshi mapang sürtemi kibong shia dangi form ka bener arutsütsü. Anungji kibong shia nung nenoki aneba lua agüja aliba details ajakji zülua renemtsütsü mepishir. Tanü announcement yangji atemer. Ashiba ama Signal Fellowship nungi lanurtem asenok den iba tekülem nung adentsü. Shilem agitsü arua lir, asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema atadi. O Kibuba sangang kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sangang. Kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir, aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka alir. Nenoki Kibuba sangang. Pa oa agi asenok ajak moajang. Khrista nung temeim toklanga tenzüker aser tenzükla ya lir, taba nung aliba amangba purtem aser media ajanga koika tena lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Aser ain den jajar kar danga tensema lira, nenoka pelashishia agizüker aser asenok ajak longjemer pa külemba agi Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi. Tanü agitsü sentong ni yamai azünger. DABA Signal Fellowship lanurtemi, Duncan Fellowship semdangba sentep sentong, sentong lenir Kongro Temjen Kala, o jembir Sangpang Akümzülu Jamir, Youth Evangelist, telok ken, ken number 34, lai zünger sarasademtsü Sangpang Pursanen Imsong, tenla meshitettsü, tayongzükba o Wapong Lepzük Jamir, Advisor cum Treasurer, temeja ken Signal lanur, Tsüngrem o, tatem ken, ken number 152, tatem sarasadem telok. Tetushi aser tekülem DABA Youth Ministry, Signal Fellowship Music Committee ajanga kiogo, Music Committee purang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni moajang. Telok ajaki shilem agia ken ka tendi, ken züngdangba 34, hymn number 34. Pelatepa na külemdi, lapokra choir anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Pelatepa na külemdi, Tsüngrem temeim Kibur, narua mulung salar, ne tenüngsang tudaktsür, menen tejashi imtokja, tamangji aritokja, masü pela tetsüsa, ne takok nung apela. Ajak amentsü. Iba tekülem nung Tsüngremer leniba aser temoatsü meshia sarasademtsü Sangpang Pursanen Imsong dang asüngdanger. Ni asenok den tang azüngzüba laiji, Ezekiel tapu 36, tukong 25 nungi 27 tashi, Tsüngrem o yamai ni azünger. Aser ni nenok dak tzü temerük rükloktsütsü, aser nenok merüka alitsü. Nenok ar aketba ajak nungi, aser nenok süngyanglu ajak nungi ni nenok merüktsütsü. Temulungjang tasen ni nenok nem agütsütsü, aser tanela ni nenok den inoktsütsü. Nenok shi nungi lung temulungjangji akintsütsü, aser ni parnok nem shi mulungjang agütsütsü. Aser ni nenok dak kü nela inoktsütsü, aser kü tzüzüng ozüng nung jajadaktsütsü. Aser nenoki kü o bendang ayutsü, aser itemji inyaktsü. Ya Tsüngrem o lir, asenok ajak murumti. Ni sarasademer. Hallelujah, Kibur taküm Tsüngrem. Nai iba anogo tajung onok nem külemi longjemer na külemtsü aser na tushitsü asoshi maongka tulu agütsüba asoshi tamasa ne tenüng asanger aser ne dang pelar Tsüngrem. Tanü iba tenlaki süsha, ano media balala nung süsha, onoki külemi longjemer ne dangi arur. Koba onoki sarasadema fellowship ana longjemer ne külemtsü ta sentong yanglua aliba tanü onok nem iba maongka tulu moaja onok nem ingi na külemtsütetsü, ne tenüng sangtettsüsa nai agütsü nung ne dang pelar. Koba Tsüngrem o züngogo iba Tsüngrem o jagi ingi aliba tesentepertem moajang mano. Aser ano media balala nung angashirtema moajang ta sarasademtsür. Onoki sarasadema dang ne dangi sentong balala renemer benarua lir. Anungji item sentong balalaji lokti asoshi, nübur asoshi, tetangshi kümdakjangma. Aser onoki sarasadema itemji agidang ne Tanela Temeshi ajanga onok kongshiang mano ta sarasademer Tsüngrem. Talisa tanü ozü tenzükeri sarasadema tanela nung ne o bener arua lirko. Anungji pa den ne tanela tenang mano ta sarasademer. Pa tebang nung ne o onokjang mano ta sarasademer. Pa tebang nungi adokbaji Tsüngrem, ne olung tajung adokdakjangma ta sarasademer. Iba sentong matem tashi, ne Tanela Temeshi taobangba, ne Tanela Temeshi tejembiba nüngdaka, ne kübu nungdang iba sentong ajak ya bendanga yuja, Yisu ajanga dang tebu dang mepir saka item ajak nai koda mulungra ajuta, ne mulungba medang sangma. Amen. Tang mapang, tenam meshitettsü asoshi, asen music director dang asüngdanger. Asenok teloki ken ka tena tadi. Ken züngdangba 175. Hymn number 175. 175. Tenla kar yamai zünga metetdaktsür. Pur Tushi Pongen ya Made in Taba sentong akaba nungi tepela tenla. Thank you for the opportunity ta ser stall number 15. Sen mi ka. Ano Made in Taba nungisa tepela tenla Miss Lima Benla. Apen Handmade Sümetem nungi sen mi ka. Aser ano thank you sa tenüng mali sen 500. Aser ochi senep küm 3 ajungba tepela tenla sen 500. Tsüngremi Tenlartem ajak moajang. Tenüngsang aja sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, kechisarena ajak na nungi lir. Taküm tangula nai agütsür, nai ayazüdaktsür, aser nai onok anüker moatsür. Item ajak asoshi amangba purtemi nenem tenüngsang agütsür. Nai moatsüba rongsen nungi, Kibuba shirnoki sa, tenla, ne dangi bener arur, Kibuba nai agizükangma. Ne mapa asoshi, nai iba tenla meshitetang, aser Kibuba tanela wadang inyaktsü, tenzükertem shirnoki aneba lua iba ya aja yanger parnok teka meshitetjang, aser nai amshiangma. Shirnoki sa tenla tajung agütsüogo, nenem tenüngsang agütsür. Nai moatsüba nungi tepela tenla shirnoki sa ano, lanurtem shirnoki sa tenla aogo, nai parnok taküm, aser parnok business, aser parnok mapa ajak nung moajang ta sarasademtsür. Kibuba, item dak alaker, onok ajak, onok taküm, onok mulungjang, nenem bendanga agütsütsü. Onoki tenla ka ama onok taküm ne dangi bener arudang nai agizüktsü. Kibuba nai onok ajak moajang ta Yisu ajanga Tebu Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Sentong number 4, Tayongzükba O, Wapong Lepzük Jamir, Advisor cum Treasurer, tang mapang agütsür. Idaki akümtsüba aliba Menden Pula, aser Tangkan Fellowship nung Pastor in Charge, tenzüker tenzüklatem aser Tangkan nung aliba amangba purtem. Mapang tajung asoshi kanga pelar, aser inyakyim nung aliba ama pulpit exchange lanurtem nung, tanü onok Seknung nung aliba lanurtem onok tenemdakter tali, idaki asenok Tangkan amangba purtem den külemi Tsüngrem külemtsüba alua lir. Ashi metet kar lemsateptsü masü saka Tsüngrem temoatsütem lemsatepba, khurettem lemsateptsüba dang arua lir. Anungji mapang tatsüka asenok yangi pa külemdang asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema menti ta tamasa ayongzüker. Putir aika aliba fellowship ji Tangkan, Semetem, Insem, item nungji lir. Item nungji onok shisa makari tayongzükba o ka, mesüra tajung shiba ama jembitsübaji, kangabo nenok asoshiji o taret mangutsü amai. Saka kü tanela nung Tsüngremi koba laishiba agi nenok den lemsateptsü agütsü, ibaji ni ojang ishiket agi lemsatepner. Tamasa onok lanurtemi pelaba ka taba arogo. Tang taba nung onok lanurtemi kechi atemzüka koma la inyaktsü ta onok senden nung mener meshiba rongsen teper agütsüba asoshi tenzükertem, taba nung tenzükertemi lanurtem kanga dang meima sen per agütsüba atema onok pela shishia sarasadema atemzükba sentongtem ajak takok ngua inyaker ni ta iba pelabaji arogo dang tepelaba o ka shisemer. Kechiba sürabang tesüiba nung kanga dang timtem aruba küma kar ajurugo. Saka taküm onok kechi atemzükribaji kanga dang takok ngua arudagi inyaktetogo, ano ishika nung alibaji takok ngua inyaktsü ta tamang sarasadem onok ajak yamaji atatepdagi. Tanabuba nung, ni asenok tsüraburtem dang tayongzüknüba ka agütsünübaji, lanur aliba kibongtem, tang meni mezüng ashamaji, putir timba asünungji aya süngur maliba kibong aika lir. Saka lanurla jaliba kibong nung, asenok kibong nung tanurji asenok tsüraburtemi koma anaba lur. Kibong nung tsürabur kaji kanga dang responsible lir. Abajemtsü shin 22:6 nung ashia ama, tanur pei lenmang nungji sayudang, pa aotsüba lenmang nungji sayudang, aser pai tai nakümdang iba nungi mepilatsü ta lir. Anungji kibong nungji tsüraburi koma sayu ibaji dang kanga tongtibang lir. Aser ano, Tenüngsang Ken 127:3 nunga, angang chirnurji Tsüngrem nung anguba senmang ta lir. Temoatsü masü senmang chirnurji. Anungji asenoki mesen motoi mamshitsüla. Kanga dang nendaka Tsüngrem oi melaba ama asenoki pei kibong nung, pei chirnurji anitettsüla ta shiner. Laishiba nung, tsüraburi nendaka sayuba tanurtemji kodang reprangdangdir, Samuel, oben dang rongnung tulutiba, Hana la sarasadem agi Tsüngremi agütsüba. Ano Yosep nunger, Mosa nunger taküm reprangdang abang, tsütok nung tetsü mulung nung seper yokba, Egypt nung Pharaoh chuba tsüri, chubar jalai ngua mesütetba. Saka Tsüngrem sentong ka ataloktsübaji, Ibritsü ka nung dang mesüdaktsüdi ta ser, ibaji tetsü liasü aser tetsü, Yihuda nunger yimsü, kanga dang jangja sayuba agi, tesülen pai alar tia nungi Kanan limai anitetba otsü asenoki laishiba nung angur. Ano, Tejen Lai mapang nung itemji ataloker ano Tasü Lai nunga Timoti nunger, bendanger to parnok Yihuda nunger masü saka tetsü Yihudatsür. Lai kanga nendaka sayua aser ano tetsü, Timoti tetsü, Lois parnoki kanga nendaka sayuba agi, tongtibang nisung küma, laishiba nung tena pa kaket, mezüng Timoti, tanabuba Timoti ta zülutsü sakümbaji, aji tsürabur ajanga lir. Asanguba ayir la jagi inyaktepba masü sa, tsürabur jagi yanglutsütepba ako ibaji. Anungji tsürabur mapaji kanga dang tongtibang ta shiner. Ano karbo tamajungba nunga lir. Putir mapa inyaker sür nung Eli putir chir Hophni aser Phinehas bo kanga dang maksü benaruba tanur liasü. Tekülem kidang pai shi ajiba nunga kanga dang mejungi benshiba inyakertem tenaraba, ano tenzük latem mashi benshiba na nüktabang ta benshiba otsü. Iba jagi maksü arua tenabong tongpang nung sürang tebua tena süba osang jagi menen nung mener, pula shisha lua agi tokong sükdang asüba asenoki otsü laishiba nungji angur. Aji Samuel, mezüng Samuel 2:12 nungi 15 tashi nungji par kibong otsüji tera shia lir. Ano oben dang kaket nung Samson tepok nung alidang nungi meshiteta Nazareth ka ama, ko nung tokolang nung kosenok minoktsü ta ser shimteba nisung ka pai aibelemba agi Israel nunger pai Philistine nunger nungi kümzüka anitettsüba melen, pang parnok nem tepsetdaktsüba. Ozüng anema raksaba ji jenti liasü. Parnok yimsü nung tasü taki maor itemji. Tasümang nung mokongshitsü. Saka pai tasümang nung aliba ni nang mojitsü to. Pai tepsetba melusung nungi iba to tebu nunger nema meshidang chidaktsüba laishiba otsü nungji lir. Anungji kibong nung tsüraburi tanur anitettsübaji kanga tongtibang. Onok advisor ka ama nenoki shima toktsür fellowship balala nung inyaker. Saka onok khuretji command nung dang, lokti nungji ta aor saka kibong nungji dang loktiji yanglur. Koba kibong nungi tajung adoktir ibaji, asenok kibong yangi koi lir, kibong shia nungji lanur tajung adokar bang aji arogoji ajungar do, telokji ajungar do. Kibongji mejungar bang loktiji koda ser ajungtsü. Billy Graham tebutsü George Graham-i ashia dona. Alima nung institution tulutibaji kibong. Aser tesayur tulutiba temji tsüburji ta shia ama, My home is my mission ta lai ashiba otsü ka nung lir aser parnok topic nung yamaji lir. Anungji asenok tsüburtemji mapa tulua, anungji lanur CYE tang taba youth ministry jia nenok tsüraburtemi kodaka onokji nungiter, tanela nung nungitba, rongsen nung support asüba, shisatsü agütsüba jagi dang taba youth ministry ji aotsü. Tanü onok Central nungi, tang yangi lanurtem tenemtema arua lir. Signal nung lanur ya dang masü ko, kibong 100, merjang 104 shinungji na, 900 ka bu alitsü südi. Saka yangi mechimenoka dang arua lir do. Ao, tanga nung azüngertemji lir. Saka station nungji aika sa lir, aika rongnungi dagi, teti temulung agüja tekülemi arutem arua lir oya. Anungji, onok Signal nung amaji, nenok iba Duncan Fellowship nung ya alitsü akok nung koda. Anungji, lanurtemji asenoki jembir, asüng tarutsü putuji lanur putu ta ashir. Joko asenok leper kümbang nung anasa anasa aoba tantsü tambur küma, tsüburtemji kaka ta samatsü. Saka lanurtemji junga inyaka sayua makitetrabang, asüng tarutsü putuji kanga dang tamang tia nung alitsü. Anungji arung asenok tsüburtemi talila kanga dang lanur nem atemaji khuret bena pei kibong nung dang masü, tanga arogo ajak India atema sarasadem nung bendita tsüburtem dang aja yongner. Tasembuba nung lanurtem tanga ni Laishiba kar agi yongnabaji, Abijem shin 22:4 nung, ajemalu aser Kibuba tsübuba sempetji rongsen tetushi taküm ta lir. Aji alima nung nangdakba ajak aji rongsen tetushi taküm. Anungji item ajakji aginerabang, ajemalu Kibuba tsübua tenüktsübaji lir. Anungji pei kidang tsübur ta shiangaba, lokti nung tanishir ta shiangaba, aser Tsüngrem ashiangabaji, angatsübaji, asenok mapa tuluba lir. Idaki ano Tenüngsang Ken 84, 11, 84:11b nungji, yamai shia lir, indang indanga jajartem asoshi pai tajung kecha sütema yur. Tetezü, shitak alirtemjibo Tsüngremi moatsütsüba sa. Tsüngrem nungi temoatsütsüba, temoatsüji yua karaji, shitak alirtem aser ta shiangatemji, ta shinüba lir. Anungji, asenok tamajungba leni maotsüsa, Tsüngremer terasaba asenok daki marutsüsa litsübaji, asenok teti sarasadema kümdang alitsüba nüngdaker. Idaki asenoki Tsüngrem rasaba indang ka ni Laishiba ka bener nübaji, Tenüngsang Ken 95:11 nung, aji asünung parnoki kü anisüng daki maitsüla ta ni rasa azüngashi ta lir. Tetezü Israel nungertem to küm lir tashi, tashi mangaba doki kanga rasar. Egypt nungi apusürtem to Yihosua aser Kaleb na takalaka shinga nangzükba limai mai. Mosa dena mai aji. Mosa aji yellow card kar ji alir aji na. Anungji Mosa Nebo tenem nungi benzüdaktsüba shi pai dakji sadok. Anungji idaki jajaba ashibaji indang indanga jajartem asoshi pai tajung kecha süta mayur ta asübaji, tashi manga nungji parnoka mai aji. Nemnemertem, anema noktakertem ajak to lenmang nung samadaktsü, südaktsü aser Yihosua Kaleb na tia nir, tenangzükba lima tongba otsü angur. Saka idaki ano, Tenüngsang Ken 89:3 nung, kü temeshiba agi ni ken azüngashi liajibo ni Dawid dang meyatsütsü. Dawid dang kechisa na nangzüka lir, aji mapang aorji itemji mashia. Pai Dawid moatsütsü, par kidong moatsütsü, par kanda nungi dang chuba sütsü ta nangzükba ajakji, pai azüngashi liajibo ni Dawid dang meyatsütsü ta asüba. Temoatsüji yamaji makina lir oaji. Majungertemaji tamajung azüngashi, tajungertema tajung azüngashi. Anungji ibaji majitsüsa asenoki Tsüngrem tsübua Kati ka, taoba ta meimtepa litsübaji nüngdaker, tatem nung, ni laishiba ka zünga tembangner. Tenüngsang 19, tukong 13, 14, hap hap züngdi. Metet semunga aibelemba taitem nungi ne tenzüker kümzüka yuang. 14ji, kü bang nungi adokba otem aser kü mulung nung bilemdangbatemji, ne madang tagizüktettsü kümdakjang, O Kibuba, kü lung aser kü alangzüksang ta lir. Anungji, tanü asenoki kechi inyaker, kechi jembir, colony aor ajak nungji, Tsüngremi agizüktettsü asenoki jembidi. Tangar ka yirutsüsa asenoki mejembili, Tsüngremi magizüksa sangdo. Anungji idaki David ya shiba nungji, kü bang nungi adokba otem aser kü mulung nung bilemdangbatemji, ne madang tagizüktsü südakjang ta shir. Anungji asenoki anogo shia meteta memeteti aibelemba taibener asenok iba aküm nung jajadang, Tsüngrem nungi tai tatok mungurabang, Israel nunger küm lir tsüngda nung apusürtem ajak asü amaji temenen nung asenok asütsü. Anungji lanur sentong asünung, ni tanubu sanga mai ni tilaba ni anir alogo, takaji tang nungi tenzüka onoki agidang nenoki ano tajungba tajungba angutsü lir. Taji iba o tatsüka jagi ni asenok ayongzüker, metong meperi kar lir bang, nenoki kü nung tatok agüjang. Kanga pelar. Kanga dang pelar, Tsüngremi moajang. Sentong number 5, temeja ken Signal lanur, tang mapang agütsür. Kanga dang pelar, Tsüngremi kentenertem ajak moajang. Asenok dangi tang Tsüngrem o benarutsü, o jembir Sangpang Akümzülu Jamir, Youth Evangelist, tang mapang agütsür. Mapang tajung asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Temeim sentong lenir, Yisu zünung süsemba külem amangba tajungtem, online ajanga tekülem agirtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem tulu bener arur. Sarasadema ataliogo, Tsüngrem o kar ajanga tayongzükba ama lemsateptsü asoshi tatsükari nema lir asenok ajak tanela lesson kakabo bener aotsü sarasadema mentsü maneni ayongzüker. Asenok den sarasademer. Temeimba Oba, ni tazüngla taküm, ne Tanela Temeshi ki süngjang, aibelena mejembitsü nai yariang. Iba tebur tajung anepdang, ne jala jabasotem koika sarasadema pela süta, na külemtsü maongka tulu anguba den, tanü Yisui kü den kechi o ka dagi jembia moatsütsü ta, tanela nung sarasadema koika mena lir. Ne Tanela Temeshi aloki onok ajak madak semdanger, iba mapang ya ano onok tanela nung mera tasen agishiba, tanela nung meyushiba mapang ka asütsü, nai yariang manu ta ne taochi ne teyari agina sarasademer, saka item ajak ya nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanep asenok den onük amendaker jembitsü shimtetba lai, Ephesa 5 tokong 1 nungi 2. Ephesa 5 tokong 1 nungi 2, asenok ajak tenüng nung ni yamai azünger. Nenok temeimba chirtem amado, nenoki Tsüngrem jilo ajizükang, aser Khristai kechi koda nenok meim, aser turu nem tanang atema, tenla ama Tsüngrem nem asenok asoshi pei sasa bendanga agütsü, yamaji nenoki temeim nung jajang. Tsüngrem oi maneni moajang. Iba lai o ya asenoki kodang reprangdangdir, pa indang background ya kodang reprangdangdir, Pauli Ephesa nung aliba amangba purtem dang ajungshia züluba indang lai o ka dang angateter. Nenokbo tekümtet anguba purtemar, Tsüngrem taochi balaka dagi nenok ya kümzükba purtemar, nenokbo balaka alakteta, shimtetba jala jabasotem ama, shimtetba chirtem ama, nenokbo Yisu jilo ajizüka. Aser pai nenok dang koma temenen lara lidang taochi sayu, temeim sayu, ibaji mamatoki jajang manu ta asüba tayongzükba o ka, ajungshiba ka asenoki kodang reprangdangdi angutsü. Ibaba tanabuba tokong ya ano kodang reprangdangdir ashiba ama Tsüngrem temeim ina shia lir. Tsüngrem temeim ta asüba ya asenoki kodang shisadangdir, asenok ajak dang ya ni nai ya Tsüngremi temeim sayuba ya ka lemsatepang ta asünung aika litsü ya. Lemsara melemsamatsü ya. Kaket ka nung züludi ta asünunga zülura mezülumatsü Tsüngremi temeim sayuba ya. Kü taküm nunga kodang reprangdangdir sür aso saka Tsüngremi tanaben taküm agütsü. Accident lendong nungi kümzükba tia tensa balala nungi mokok tesüsa balala shiroma item ajak nungi kümzükba kuli Tsüngremi meimba kuliji agütsütsü ta asünungbo aika lir. Tanü yamaji asenok teimla samar külen aliba nübur alitsü akok. Tia tensa balala nungi Tsüngremer taochi balaka dagi lenaniba. Takoksa ka ajurur ama, tenüngdangtsü tulu ka ajurur amai, saka Tsüngremi item ajak jajang danga pa taochi balaka dagi niji nenok asoshi anasitiba teyarir techinokdak tajungtiba ta asüba jangjang atetdaktsü iba temeim jagi lenaniba Tsüngrem chirtem ta ni amanger ya. Tsüngrem temeim ta asüba ya kodang shisadangdi tasemangtsü ka lir. Saka ano asenok ali meimchirtem ya tashi maitaki sünga aliba takümtem asünung, Isaiah 53:6 nung ya, asenok ajak ya san ama lenmang ayi ao ta shia angutsü ya. Nisung shia pei lenmangi meyip ta shia lir. Yisu lenmang doki masü, Tsüngremer lenmang doki masü saka nisung shia pei lenmangi meyip ta shia angutsü. Iba yongji aiben asenok tekümtet angu Tsüngrem chir ka ta aser, saka asenoki aiben aseni bilemba, shisatetba, tongtetba, inyakba agi Memeteti, meteta aiben asenoki tai menaben mener. Saka Tsüngrem temeim ya tasümangtsü ka lir, pa ya asenok dang temeim sayuba ya. Aser asenok teyanglu Tsüngremba ya temeim sayuba Tsüngrem dang masü, saka taochi talusa sayuba Tsüngrem ka dang ateter. Iba den ano tayatokba Tsüngrema ta asüba ya asenoki kodang jungjunga shisadangdir angateter. Tanüba züngba lai o nung ya kodang asenoki reprangdangdir ashiba ama, asenok tekümtet anguba ama, Tsüngrem chirtem yabo Yisu chilua chizüktsüba indang shia lir. Aser pai asenok dang koma temeim sayu, iba kasa temeimji asenok ya taküm nung benshitsüba indang, temeim nung jajazüba indang shia lir ya. Süra bangla Yisu chilu ya asenoki koma chizüktsü. Yisu chilu ya nai ya kechi ka chizüktsü ta kodang asüngdangdir, ni asüngdang nung aika shitsü ya balala. Yisui ibaji lia sayua, yamaji sayua, anungji asenok Tsüngrem chir ka atemabo ibaba chilu ja chizüktsü kanga dang tajunga ta asüba ya aika shitsü ta ni bilemer. Aika nungjagi ni point pezü bener arua lir ya. Aika lir saka pezü bener arua lir. Asenoki item point ya ano sarasadema ken shisadangdi. Mezüngbuba nung temeim aser tayatokba. Rom 5:8 nung ya kodang reprangdangdir, Rom 5:8 nung ya kodang reprangdangdir, tatem makaba temeim indang shia lir ya. Unconditional love indang shia angutsü. Kene anogo asangur ka, kanga dang samaru, parnok ya group ishika tentet, kanga dang samaru, lokti nung kanga dang timtem agütsür. Police temi joko parnok dak butsü bushir. Jenshia mener, kene anogo tia magütsüka, item telokji apu. Item telokji pur külen asangur jano ka jail nung poka aliba mapang, joko tebu tua chirurutsüba, tsübu süter. Koma sütsü, koda sütsü. Kübu dang kechi tejak sayutsü ta tsübu süter. Tebu abi ka nungi arua angudang, pa nüktsütsü alua kanga dang pela. Tebu jagi pa asoshi süshi tajungtiba bener külen, chiyungtsü pai koba chinü ibaji bener arutsüba. Tanü asenok ali meimchir danga Tsüngremi yamaji kasa temeim sayuba. Yisu pa alima nung arur külen Tsüngrem osang tajung lemsatepdang, ministry inyaka senzüdang, tajung tamajung pai kecha mebendang ya. Tanak, temesüng, tatsü, talang, nisung tajung tamajung kecha mebendangi Tsüngremi temeim sayuba. Pharisi, Saduki nangto asenoki kodang reprangdangdir parnok dang yakong pai temeim sayua, counter sa jembi nunga pai temeim saya, ochi lenmang jiba jaja ta asüba sayuba asenoki kodang parnok ina interaction ba to reprangdangdir kodang reprangdir angutettsü. Aser parnok dang tsükchirtem dang meimang, nenok kiyonger kidanger dang kasa meimang manu ta asüba tajungshiba agütsüba asenoki kodang reprangdangdir angutsü. Iba kasa temeimji tanü ni anir asenok ajak ya Tsüngrem chilua chizükertem mebendangi meimtsüba. Asenok dak ajunger dang meimer, majunger dang bo meimer ta asüba yimya mebenshi. Yisui tajung tamajung kecha mebendangi, nisung tajung tamajung kecha mebendang, shiba asenoka kecha mebendangi dang pai temeim kasa sayuba, nenoka kü jala jabaso temar, ni taochi balaka dagi tekümtet agütsür, ni nenok dang temeim balaka dagi aji ajungketer, nenokia iba kasa temeimji sayuang manu ta asüba. Tanü asenok nem ibaji angatetdaktsür. Luk 23:34 nung ya kodang reprangdangdir, Yisu pa kangki nung angenlokba final hours mapang tokong pai item nüburtem yagi kechi inyaker memeteter parnok dang taidokang manu ta asüba, sarasademba to asenoki kodang reprangdir angutsü. Paji every right liasü ya. Pai inyakba to kodang reprangdangdir, tsüngtsüker jajadaktsü, nokpoker ngudaktsü, shangertem aneptsü, ochi lenmang dang sayu, temeim dang sayu, putuba litsüba dang sayu, saka pai item nüburtem yagi matongar ta. Pai tatongba ka nüburtemi matong liasü ya. Pai tangatetba kaji nüburtemi mangatet liasü. Iba yongji pai taidokang manu ta asüba. Tanü asenok kija taküm nung süshia, lokti tentet balala nung süshia, taidok magütsütetba agi asenok tanela nung rajang kümer aliba ya lir ya. Taidok agütsütsüji kanga dang tongtibang aja ta asüba Yisui pai practically lia sayuba indang ka nung asenok nem angatetdaktsür ya. Pa kangki nungbo alishi nungbo meta ako, saka tanela nungbo takok anguba. Na aser ni jakong ashiko alimar shisatsü asenok tongtetba ya comprehend mesütettsüsa. Koma aser iba ta shinungji ka ni taidok atoktsüka ta asüba ya ajangshitsü ako aja asenok. Saka Yisuibo pai ajangshir, pai taitokteter. Anungji asenoka pa chilua chizükertem ya. Anungji nai yakong taiji toktetang manu alishi nungjibo naji anogoshia metatsü akok. Saka tanela nungbo ni takok anguba ama na ya taidokji agütsü takok ngua manu ta asüba asenok nem mezüngbuba point ba agi ibaji angatetdaktsür ya. Temeim aser tayatokba. Tanabuba nung sarasadem. Sarasadem ya kanga dang asenok tamanger taküm ka nung kanga dang tongtibang lir ya. Iba yongji tang ya anogo lir nang züngya sarasadem asenok agir ya, sarasadembaji kanga dang tongtibang. Asenok amangertem ya anepdang ya kong lungsua yamai ya tenshim resenshir devotional mapang atenshiba ama iba ya taksangdangba tulu ka ya. Sarasadembaji sübu zakümtsüji kanga dang tongtibang. Mati 26:40 nungi 46 tashi nung ni mapang kümzüktsü nung mazünger saka kodang zünga ludir Yisui par nütsüngtem dang nenok tatidang nung metsüktsü asoshi, kodang zünga ludir asenoki züngshitsüji, nenok tatidang nung metsüktsü asoshi nenokbo sarasadema sak salema liang ma no ta asüba kechi point kaji ibabaji ka lir ya. Iba lai tokong ya kodang asenoki Mati 26:40 nungi 46 tashi ya kodang zünga ludir, nenok tatidang nung metsüktsü asoshi sarasadema sak salema liang. Getsemane nung atalokba to kodang reprangdangdir, par nütsüngtem yagi Peteri tenarong temeranger sepai nung to leptoktsür külenbo iba jaka nung to agi ajin ta shia angutsü ya. Yisu asemen tashi Tebu Tsüngrem den sarasadema sensak tsüngmar arudang par nütsüngtem asemen tashi amoa angubo ta asenoki kodang reprangdangdir. Ashiko sak salema ali ka asüsübo tanü ya asenoki otsü ya tera balaka litsü akok ya. Parnoki toktsür majin ta asüba jembitsü akok. Mesüra bangla no Peter ya tenarong ta meleptoktsü ta asüba indang ya jembitsü akok ya tanü. Saka parnoki sarasadema sak salema maliba yong tatidang nung mokoktetba tsükba asenoki kodang reprangdangdir angutsü. Parnok ya kechiba tsübu kodang reprangdangdir nütsüngtem yagi Yisu apuba ama to parnok ya apu nungbo ta asüba tsübuba agi toktsür ajin ta shia lir ya. Tanabuba nung ya parnok ya confuse adok, ni asütsü tanaben shirutsü ta asüba ba indang ashiba ba to parnoki tamang nung akang akanga mali asünung iba ba situation ba atalok dang to parnok ya tamang ya anokshia adok ta shia lir ya. Tasembuba nung ya disappoint asü parnoki, Tsüngrem jagi alima nung ya keni temelenshi ter tulu ka bener aotsü ama bilem nung aoksa ka dang yamai situation ka to atalokji parnok ya disappoint sa adok ta shia angutsü ya. Kodang asenoki reprangdangdir. Anungji parnoki sarasadema sak salema aji maliba yong parnoki aji toktsür ajinba asenoki kodang reprangdangdir angutsü. Saka Yisu taküm nung kodang reprangdangdir pai sarasadema sak salema Tebu Tsüngrem den pai akanga kanga nokdakba yong Tsüngremer tebu süngdong aji sentong ka atalokdaktsütsü asoshi pai sarasadema sak salema ali nung takokba nung, alimar tatsüba aika aru, tatidanga aika aru, tai menazüsa aika aru, saka pai tema ajakji ajangdanga takok anguba asenoki kodang reprangdangdir angutsü. Tanü yamaji asenoka iba kasa chuluji Tsüngremi ajizükdaktsüner ya. Yisui iba chuluji ajizükdaktsüner ya, sarasadema sak salema aliba taküm. Na aser niji sarasadema sak salema jajar bangla tia tensa balala ajuruaka takokba nung jajatettsü ya. Asenoki aiben ni aser nai asenoki aiben ajangshi ya. Sarasadema jajaba taküm kaji tanela nung takok ngua teti jajatsü. Aser tekümtet anguba ama tanü Yisu chilu ajizükang ta asübaji sarasademba sübutsü ya, sübutsüji kanga dang tongtibang akodi ta asüba asenok angatetdaktsü. Tasembuba nung identity ayakba ya kanga dang tongtibang ka lir asenok asoshi. Yisuibo pa ya pa shiba jangja meteta liasü ya. Iba yongji lai tokong ni mezüngli mapang kümzüktsü meji nung Johan 10:16 nung ya ni Tsüngrem chir ta shia angutsü. Johan 8:32 nung ya alima tesangwa ta shia lir. Johan 10:11 nung ya ni sanüker tajung ta shia angutsü. Johan 14:16 nung ya lenmang atangji ni ta shia lir ya. Paibo pai na ayakba ya jangja meteta liasü. Ni ya Tsüngrem chir ka alima asoshi ya ni ya tesangwa ta asüba. Aser pai lai o nung tera yanga liasüji. Tatidang to balala aroka iba lai o tuki lenaniba asenoki kodang reprangdangdir angutsü. Alimar tsütsülen ya asenoki kodang reprangdangdir. Asenok Aortem asünung, Aortem indang nung dang against kecha mali, saka külemi shisadang deni, ta aser lemsateper dang ni iba ya. Asenok Aortem ya ayak, kanga dang tongtibang ya asenok Aor ta asüba ya. Tanü asüng joko tenüng jatepba ya, kodang jungjunga shisadangdir pa la ta asüba ya, minok jateper asenoki. Against kecha mali saka asenoka pa la ta asüba ayak ka masü na ta shinür ba dang ni. Tangar yimertem dang ya tenüng kar shinung la ta inung nungbo, ai, itu toh maiki ase ta asür na. Mesüra bangla pa ta inung nungbo, oh, itu toh mota ase ta asüba to asenoki aji ajangshir ya. Saka tanü asüng asenok pa la ta asüba to minokba. Tenla temoatsü ka aruji sarasademtsü. Signal na ta loba ya. Sarasademba to la ta sarasademtsü ni. Sarasadem külen alur mener külen to tatembang nung kodang arur, ado ni liasü kodi ta asü ya, tebur asü. Ta asüji, aya, tenüng to tanü asüngbo asenok ya joko pa la minokba yagi, ni aji tera confuse ajiba ji tejashi ta asü. Iba tashi atalokba. Ano asenok ya tang indang ya millennials tem ya masü saka Gen A mesüra bangla Gen B ta sütsü akok, Generation Alpha mesüra Generation Beta. Generation Alpha wor jaji kodang arbang tenti asenoki 2013 nungi 25 tashi asürtem asütsü. 2025 nungi 2039 tashi asürtemji Generation Beta ta asüba ya ajar. Ta ne asenok Ao oshi ya samatokba mapang ka nung ya, kanga dang sarasadema khuret abentsüba kanga dang tongtibang asenok iba ayakba ya aor ya. Ni Korean restaurant ka nung oar külen ni Korean oshi jembi nunga parnokji oshiji junga shi nunga niji longmisa nunger aor jano ta asü ya, akümtsülu ta asü ni. Russia nung ni Russian oshi jembi nunga Russia makümtsü ni kodanga saka kinang identity ayakbaji nibo aor, Ao oshibaji kanga dang tongtibang. Asenok tiakar makakaka sarasadema asenoki iba khuret ya, asenoki Tsüngrem dang nüktsü khuret ka mebener bangla, ticket pezü pungu sülen ya, ashiko shimetet asenok Aortem ta, semchirtem ya asenok tuition agi aotsü ya Aor. Tanga oshi doba angazükerji do Aotem mashi. Ta süji Aor ta tuition agi aotsü ya. Kanga dang shisa agütsüba. Aser asenok ingi tanü putu yabo asenok Ao kidang agir, Jangram saka dang. Aser ibaba ayak ya kanga dang tongtibang asenok Aoba ya. Tekülem agitsüji restriction kecha mali, kecha masü, Hindi, English, Nagamese ya agitettsü saka asenok Aor sentepba Aor ta asüba nung yabo, asenok ayakba Aor ta asüba kanga dang tongtibang. Ao agi jembitsü, Ao agi sarasademtsü, Ao agi kenadentsü aji koda Jangramtsü lir. Ya kanga dang tongtibang ka lir. Saka asenoki kanga dang sarasadema iba nüktsü khuret ibaba asoshi mebener bangla, ticket pezü pungu sülen yakong ashiko, asenok ya Ao oshi agi masü tanga oshi ka tekülema agitsüsa adoktsü akok ya. Kanga dang asenok ayak ta asüba kanga dang tongtibang. Aser joko ano alimar tsütsülen inlokba ya kodang reprangdangdir, artificial intelligence ba ya kodang reprangdangdir 2024 nungba ano joko na kodang asütsü ta asüba do na, kodang ka asütsü ama ta asüba indang do apps aji launch süoka do. Asenok ajaki meteta litsü date clock app ta asür aji iba dangji. Iba do joko launch sür, asenoki tatakar dang share asü nungbo na babi kaji alitsü, na ibaji asütsü ta asüba indang. Ayakba do joko anokshitsüba mapang ka na. Tarutsü anogotem ya kechi ataloktsü ta asüba do joko predict sütetba ka nung alir ya. Alimar tsütsülenji ayakba identity ba ji aji ta kanga dang tongtibang ka nung wader. Süra bangla na aser ni ya tamanger tajung ka ta asüba ayakba ya koba tashi ka nung lir. Nai aser ni ya jangja lir mali, Tsüngrem chir ka ta asübaji jangja lir mali, lai o nung tera yanga alima tatsüba balala arudangji, ai nibo Tsüngrem chir imaji lir, lai oa chir ashir ta asüba do angateta lir mali ya kanga dang tongtibang. Nai aser ni naji, niji tekümtet ngur Tsüngrem chir ta asübaji atangji nung meteta, lai o nung tera yanga lir bangla, tanela nung ayawadi ta asüdanga, ai nai temeim sayong ta lai o agi tuyutsü nung koda. Tanela nung lenmang tera ayawadi ta asüdang nai putuba liang ma nung, nai taidok agütsü ma nung, yimjung nung liang ma nung, tejung nung liang ma nung ta lai o jagi asenokji aji lenani zaji. Anungji ayak ta asüba ya kanga dang tongtibang na aser niji jangjatsübaji, Yisui ya pa jangja jangja shiba meteta pai takok, tanela nung aji takok anguba ama na aser ni aong jangjatsübaji kanga dang tongtibang ta angatetdaktsür. Pezübuba aser tatemangbuba nung Luk 9:62 nung, Luk 9:62 nung Yisui pa dang ashi, shibaisa pa ket alu alaba nung süter tesülen shia repranger pa Tsüngrem yimli asoshi metemsü ta shia lir. Tsüngrem agizük, Tsüngrem taochi angatet meyipa shiba reprangdir Tsüngrem yimli aitsü makok ta asüba, metemsü aja iba nübujibo ta asüba asenok mela yua angatetdaktsür. Yisui, iba yongji Yisuibo, pa temeim sübutsü sübo, tayadokba sübutsü sübo, sarasademba sübutsü sübo, pa ayakbaji pai jangja metet, Tsüngrem chir ta asübaji jangja meteter lai o nung tera yang. Aser alima nung pai nükjidongbaji, tebu Tsüngrem, tangula matem tashi tenzüktsü ta asüba indang nung, Tsüngrem osang tajung ni tangula matemang tashi tenzüktsü ta asüba nung jajaba yong, Tsüngremi takok tulu, Yisui takok tulu anguba asenoki kodang reprangdangdi pa taküm otsü nung reprangdangdi angutsü ya. Pa nükjidong nungji jangja jangja liasüba asenoki kodang reprangdangdi angutsü. Welsh Revival, late 1800 meta missionary ka aru, revival temer külen. Aser iba missionary ba ya North East India nung aruba asenok aikati meteta litsü iba otsü ya. Aser Garo yimdak kati ya yi. Iba missionary ba ya agi pai Tsüngrem osang to sangdongdang, parnok yimtsüng nung ya Nokseng ta aser külen par family ajunga agizük ya. Parnoki Tsüngrem agizükba to, salvation agizükba to ngur külen par yimdak ya angba na chief ya. Kanga dang rasa ya iba to angashi külen. Ta aser pai parnok ajak to adenshidaktsür külen renounce asütsüba asüngdang chief ba jagi. Renounce sang ta sü saka pai iba Nokseng jagi pai renounce masü saka ni mulung tetuko Yisu den aotsü, lepa maotsü ta pai kodang ashi, iba chief pai yagi par sepaitem dang ozüng agütsür lasang agi par jabaso ana kaseta südaktsüba. Aser iba sülenji ano chief pai yagi ne indang faith ya renounce sang ja, ne indang temang ya renounce sang ta shi saka pai ano iba sülenji langzübaji kü den shinga mao nunga nibo Yisu sa tenzüktsü ta pai yamaji akanga kanga nokdakba iba sülenji kinungtsü lasang agi kaseta südaktsüba. Tasembuba nung ano renounce sang ja, ne temang ya renounce sang ta sü saka pai alima kü tesülen kangki kü tejaklen lepa maotsü, lepa maotsü ta pai akanga kanga nokdakba iba sülenji pa kaseta südaktsü. Iba sülen ya, iba events ba, tatalokba sülen ba ya, par chief ba to, iba tatalokba to agi kanga dang disturb asü ta sür külen, par yim nungji chief pai ner külen ajak Tsüngrem agizük ta süba, salvation agizük tekümtet angu ta süba, kodang reprang dang angutsü. Amangra bangla yamaji amangtsüla ta süba shinür ka dang, tatembang tashi. Iba Yisu taküm nung atalokba, iba otsü nung atalokba ya kodang reprang dang tir, tangula metembang tashi nibo Tsüngrem sa tenzüktsü ta sür külen nükjidong tulu yur külen tenzükba asenoki kodang reprang dang angutsü. Tanü asenok kingi mena lirtem ya, tamangti aika lir ya ni amanger. Online nung reprangertema tamangti aika lir, ni aji ta amanger. Aser item sübutsütem, tang ni Yisu chilu item ya chizüktsüla ja ta asüba lemsatepba to item chilutem ya aikati achizüka, ibaji sübutsü sübur külen, kümer külen aji tanela nung takokba nung, aji mera tasen agi jaja litsüla ni amanger. Saka ni kar dang ano, nibo joko Tsüngrem dak nungi talangka tsüngzüka ogo ja, nibo ya joko taya ngudokteter ja, temeim mesü ya ja, mesüra item sübutsü yabo, ni mesübuteter ja ta asüba ya kar danga nibo teimla mali ta asüba ya kar danga lir bangla. Ne taküm aser kü taküm asoshi ya Tsüngremer taochi ya ano mesüitem ya, Tsüngremer taochi talubusa lir. Luk 15:11 nungi following ya kodang züngdanga ludir, tamatokba chir indang iba nungji shia angutsü. Tamatokba chir senmang akir külen tebu dang nungi mishir külen mapang talangka tebu dang nungi pilar liasüba. Yaseta aliba mapang ang, ak den kasa metemba mapang dang ang, iba mapang jang pai ni kübu dangi meyipa aotsüla ja ta asüba realize asüba mapang. Iba realization baji transition period ka dang liasüba ya. Tanü asenok yangi mena lirtem süsha, media nung reprangertem süsha, ni ya melenshitsüla sha mesüra bangla realize asüba mapangba ya, asenok taküm asoshi sentong tajung ka taloktsüba dang asür ya. Anungji realize asübaji arur bangla Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Kodang tamatokba chir tebu dangi meyip, kilir danga, asenunga nai ni accept asütsüba ta aser pa yimlabaji waji ta aser aoba oa do. Joko talangka pilarji ni ne kilir danga sangja ta aser külen aoba. Saka arua angudang, tonga arudaktsü masü saka tebu ya pika nungi angudang nungi, süshi tajungtiba sümoktsü aser par kilirtem dangji, nashi janu asünunga tiraba ka tepseter külen benjong amongtsüba asoshi. Joko par jabaso shilangba agi. Iba ta shija atalokba kodang otsü nung reprang dang angutsü. Tanü asenok ya Tsüngrem dang ang realize a shilangra bangla Tsüngremer temoatsüji ne meyong aser kü meyong kotak nung benjong yamaji amongtsü aji. Mati 26:34 nung ya kodang reprang dang dir, Yisui Peter dang ani makong dang na asüben menangzüktsü ta shiba. Menangzük ani akong, pa sasaset, pa aitsü mesü pa sasa. Tsüngrem dang Yisu dang ni kechi tejak sayutsü. Pa den mapang talangka nungi pai miracle inyakba, kechi sena inyakba, ajak to repranga pa sülen anidaker saka ni ya kechi tejak ka tentsü ya kechi ka asütsü. Pa dang koma ni sayutsü kejak ta asüba pa tsübu süta liasü, rata süta liasü, saka Yisui pa kodang achiru pai langka ka dang asüngdang ya. Aser iba langkaji nai ni meimer südi ta asüba asüngdangba. Na aser ni jagi Tsüngrem dangji tai temen koti ka menanga, Tsüngrem jagi nai ibaji inyaka do, nai ibaji asa do ta tututa masüngdangtsü ya. Saka Tsüngremi asenok dang takinüba kaji nai ni meimer südi ta. Peter dang pai asemen menangzük, asemen tashi nai ni meimer südi ta asüngdangba asenoki aji kodang layong nungdo reprang dang angutsü. Anungji temeim amangba pur tajungtem, Tsüngremi asenok dang taochi talubusa sayudang, na aser ni asenok ajak ya tekümtet angurtem dang lir ya. Aser layong nung ya jangja jangja na kü chirtemer chilu ajizüka ama nung ni sayuba ama, aser ni nenok dang koma temeim sayu, yamaji nenok ya iba temeimji sayua jajang ma nung ta asüba iba tangatetbaji agütsü süra bangla. Tenüngsanga 139 nung shia aliba ama, parnoki kodang Babylon atong, parnoki kodang Zion atong, kodang layong nung to reprangdangdir parnoki willow süngdong nung kongki yur külen parnoki sasa ta shia aliba ama to, Babylon kübok parnok alar tia nung bener aodang Israel nunger sasa setba indang to kodang reprangdang angutsü. Anungji asenok Tsüngremi taochi talubusa sayudang, asenoka yamaji mesasatsüsa, maongka talubusa sayudang Tsüngremi Yisui asenok dang chilu kechisa ajiyoktsü sayur, item chiluji ajizüka takok korang angur rongnung na aser ni adentsü merangdi mano ta asüba iba laishiba ajanga yongzüker. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Tsüngrem o tulu teloki pela agizüker, Tsüngremi tejembir taküm aser wadang maneni moajang. Telok ajaki shilem akia ken ka tendi, ken züngdangba 152, hymn number 152. Lapokra choir anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajak amentsü. Tatem sarasadem telok ta lir, anungji ni sarasadem onük ka na yamai lemsateper. Mezüngbuba nung, taba nung Youth Director ya anir, fellowship ajak nung lanur lenirtem aser lanurtem ajak asoshi temoatsü mishia sarasademtsüdi. Tanabuba nung, tanü iba sentong takok aser temoatsü nung Tsüngrem leniba atenba asoshi, tenüngsang agüja külemi sarasademdi aser tatem nung amen ashitsü asoshi asen o jembir sangpang akümzüludang asüngdang atar. Külemi sarasademdi. Taochiki sünga aliba Tsüngrem, mapang tajung nai moatsür külen, sarasademer tekülem tenzükba ama, ne taochi aser temoatsü kübok nai lenani nung ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Sentong nung shilem agirtem ajak nai temapang dang ajungketa amshi nung, iba asoshi maneni ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Temoatsüba Tsüngrem, ne oi, ne chilua chizüka, nai koma onok dang temeim sayu, iba kasa chilua chizüka temeim nung jajatsü asoshi, koba tayongzükba agütsüogo. Onoki Oba Tsüngrem, tekümtet amok anguba ama, temenen lar alidang nai onok dang taochi talubusa sayua ajungketba ama, iba taochiji onoki mamadoki, nai chilu achizüka jajatsü asoshi kechisa sayuogo, itemji onoki taküm nung atangji nung benshia, onoki jaja, takoker rongnung tenteta, onoki ano ne sentsüwangshi asoshi alitsü, nai maneni iba taochiji onok ajak nem agüjang mano ta, ne taochi ne teyari kina sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, temoatsü tulu bener ne tekülem ki toktsüba lidi. Mesenshiba tanela agi maneni awa banga nüker. Pei ki talidak matong tashi nai excellent nung tamajung majung nai kümzüka yujang, tanaben ano ne tekülem kidang atenshia, nai lenaniba, nai yariba züngdang ano ne nem tenüngsang magütsü tashi, onok ajak taküm nai awa banga nüka nai lenaniang mano ta ne taochi, ne teyari kina sarasademer saka item ajak ya nai koma mulunger yamaji dang sang.